Аҳҭнықалақь Аладатәи ахәҭаҿы ишьҭоуп Аҟәатәи абаӷәаза. Уи иаҵанакуа ацәаҳәа 100 метрак рҟынӡа амшын иагәыланахалоит. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аӷбақәа рыӡхыҵразы ари аԥшаҳәа аманшәалара ахә ҳаракны иршьахьан абырзенцәа, аџьамцәа, Византиаа. Дара араҟа еиҿкааны ирыман аиланхарҭақәагьы. Арҭ аҭыԥқәа рҿы еиҳаракгьы инхоз ахәаахәҭыҩцәа ракәын. 19-тәи ашәышықәсаз амшынтә ныҟәарақәа аҿиара бзиа анроу аамҭазы иӡбан араҟа аӷба акаԥданцәа харантә ирбо алашара мҩақәҵага ашьақәыргылара. Ас еиԥш алашарбага цхыраагӡа дуун, амза аҽанаӡоз аҵх лашәқәа раан еиԥш, амшцәгьа бааԥсқәа раангьы. Абас ала иалагоит иахьа уажәраанӡагь Аҟәа игылоу алашарбага аҭоурых. Амшын ацәаҳәа Аԥсынтәыла иаҳараӡак иубарҭоуп, аҳасабалаҿ уахәаԥшуазар, иубаратәы иҟоуп иманшәалоу, иузымариоу аӡхыҵра азыҳәан аҿаҟәақәа даара имаҷуп. Избан акәзар, ҳамшын убас аҟаҵашьа амоуп, амшын ацәаҳәа ириашаны ицоит. Уи иаанаго акоуп, абаӷәаза аргылара даара иманшәало имаҷуп аҭыԥқәа. Уи азыҳәан, иаҳҳәап, Аҟәатәи аҿаҟәа, Аҟәатәи абаӷәаза, уи хәыҷык иҭагалашәа иҟоуп азыҳәан иаҳа иманшәалоуп. Уи азыҳәангьы ари алашарбага ари иааганы идыргылт, иара функциас иамаз, усс иамаз, аӷбақәа нӡхыҵуаз ирбаратәа алашара унарбоит, насгьы 39 километр рҿынӡа иубаратәы иҟоуп амш анбзиоу абри алашарбагатә алашара. Аҟәатәи алашарбага усҟантәи ақалақь аиҳабыра рыдҵала иҟаҵан. Ари ахҭыс ҟалеит 1861 шықәса рзы. Алашарбага архитектор Ернест Коуен дыфранцызын, иара Франциа дынхон, итәылаҿы деицырдыруан. Иара дреиуан Еифельтәи абааш аргылаҩцәа, дырхыԥхьаӡалан атәыла иреиӷьу архитекторцәа. Иахьа уажәраанӡагьы Еифельтәи абааш аҿы икыдуп Ернест Коуен дназлоу 20-ҩык иреиӷьӡоу архитекторцәа рыхьӡқәа зну аҳаҭыртә хьыӡ-ӷәы. Ииашаҵәҟьан, Ернест Коуен шиакәу алашарбага архитектор шьақәнарӷәӷәоит аҩналарҭаҿы икыду аҩыра. Араҟа иануп уи ихьӡи ижәлеи алашарбага анышьақәыргылаз ашықәси. Аҟәатәи алашарбага еибыҭан Аԥсныҟа хәҭа-хәҭала аӷбақәа рыла иааган 1861 шықәса рзы. Иара ахьгылоу аҭыԥ хыхь ԥслымӡ роуп, аха ҵаҟа абӷанҷ аҵоуп. Убри аҟынтә алашарбага мҳәазартә еиԥш, аҭыԥ аҟынтә еиҭамҵыртә еиԥш ишьақәыргылатәын. Иара ықәыргылан зышәпара дуу, апарпантеиԥш ирҵәин адгьыл иҵоу ашьаҟақәа рҿы. Аргылара 150 мшы инарзынаԥшуа иаҿын. Иара аура наӡоит 37 метра, уи алашара убоит 37 километра инарзынаԥшуа. Абри ԥышәны амшын иалалоит азыҳәан, абри аҭыԥ амшын иалагылоуп. Уи азыҳәан иаҳа иубаратәы иҟоуп абри игылоу зеиԥшразаалакгьы иаҳа иубаратәы иҟоуп азыҳәан иааган абра аҭыԥ аҿы идыргылт. Ари иара аргылара азыҳәан иаҳагьы усҟаҟарагьы иманшәалаӡам аҭыԥ, избан акәзар, ара ԥслымӡны бӷанчны иҟоуп. Уи азыҳәан иандыргылоз, иара ихықәдыргылоз апарпантеи еиԥшны иҵаауланы, иҵәины иаларҵт игылара азыҳәаны. Сынтәа 156 шықәса ахыҵуеит абри алашарбага. Уи иандыргылоз аамҭазы асҟаҟара игылоит ҳәа, иаанхоит ҳәа иҟаӡамызт. Избан акәзар, нас, иара иаха иалхны иҟоуп, аха зегь акоуп, амшын, аџьыка иамоу аԥша, егьи аԥхасҭа азнауеит азыҳәан усҟаҟарагьы игәыӷӡомызт, аха иахьа уажәраанӡа иааит иара. Иара иандыргылоз Франциантәи иааргеит, иаазгазгьы, изыргылазгьы Франциа еицырдыруа аинженер Ернст Гуейн. Ернст Гуейн уи ибзиаӡаны Европа ирдыруа аинженер иоуп. Ари ахыбра ииашаҵәҟьаны иуникалтәу обиектқәа иреиуоуп, араҟа уанааилак уи даҽазныкгьы агәра угоит. Уаныныҩнало инаркны иубо зегьы ажәытә рацәа аҟәноуп. Ари ашә алашарбага Франциантәи ианааргаз иаҿарҵазоуп. Иара иахьа уажәраанӡагьы аус ауеит, акырӡа ихьанҭоуп, аартрагьы ус имариаӡам. Ажьак цаны ара ишалҵызгьы, уи макьана иазымиааиӡац, еиҭа шәышықәсқәагьы неиуеит. Араҟа уаныҩнало, ахыхь ухаларц азыҳәан уаҿалароуп амардуан. Уи баша-маша мардуанӡам, иамоуп 140 халарҭа. Руслан Забродин занааҭла афымца алашара дадҳәалоуп. Иара аекологиа аинститут аҿы аус иуеит. Шықәсқәак раԥхьа Руслан даҭан алашарбага ахылаԥшҩыс. Чтобы электричество всегда было и чтобы всегда свет горел. А вы по специальности электрик? Да, дежурный электрик. Тяжело работать с водой диаматика? Да нет, не тяжело. Иҳәатәуп Руслан Забродин арахь лассы-ласс дшаауа, иара дхалан игәеиҭоит амаругақәа русушьа. Руслан иан акыр шықәса рыҩныҵҟа алашарбага иахылаԥшуа аҷаԥшьаҩыс дыҟан, иаргьы араҟа диит, изҳаит, иҳәоит игәы ишаанамгоз хылаԥшҩыс дҟалоит ҳәа, аха иусура игәаԥхоит. Анкьа аибашьра ҟалаанӡа алашарбага авара аҟныҵәҟьа игылоу ари ахыбраҿы инхон алашарбагақәа зегьы рхылаԥшыҩцәа. Аибашьра ашьҭахь ахыбра еилаҳаит, уажә ишыжәбо еиԥш, уи уҩналартә иҟаӡам. Арахь ахаларҭа маншәалаӡам, иҭшәарроуп, аха знык уанааи, иԥшӡарроуп, еиҳаракгьы ацәаныррақәа узцәырҵуеит амшын ӷәӷәала ианыцәқәырԥо. Арантәи уи ахәаԥшра гәаӷьуацәоуп, аԥсабареи уареи шәхала шәеизынхазшәа, уззымиааиуа мчык уагәыланахалошәа убоит. Амш бзиақәа раан арантәи иубоит ақалақь, аҳабла ҿыц, Афон ҿыц, иара убасгьы хыԥхьаӡара рацәала ари аҭыԥ иаҭаауа адельфинқәа. Иуадаҩу арахь ахалароуп, избан акәзар, амардуан маҷк иҭшәоуп, аха 140 мардуан уриааины знык арахь уанзааи, иаатуеит зеиҭаҳәара уадаҩу аԥшӡара, унапсыргәыҵа ианушәа иубоит ақалақь зегьы. Ари аҭыԥ ақалақь ауааԥсыра даара бзиа ирбоит. Ус баша иҟамлаӡеит акыр шықәсқәа раԥхьа алашарбага иаакәыршаны аҳабла ду ахьышьақәгылаз. Уи анаҩсан иагьахьӡхеит иахьа уажәраанӡагьы иныҟәнаго алашарбага аҳабла ҳәа ахьӡ. Алашарбага анышьақәыргылаз инаркны аус ауан еиԥҟьарада. 156 шықәса инаӡо уи аҭоурых зегьы иалагӡаны аусура ахьаанкылахьоу хынтә заҵәык роуп. Ҳаамҭазы иара аусура еиҭа хацыркуп. Ҽакала уахәаԥшуазар, ҳақалақь Аҟәа азыҳәан символк еиԥш иҟоуп. Иаҳҳәап, Санкт-Петербург символ амоуп. Шьыбжьон аамҭа азыҳәан агәақь ҳазырбзан хысуеит, убри символ иамоуп Санкт-Петербург. Убри асимвол шамоу еиԥш, ҳарҭгьы абри алашарбага, Аҟәа азыҳәан алашарбага символс иамоуп. Ари каҳажьыр ҟалаӡом, иԥхасҭаҳтәыр ҟалаӡом, иахьынӡаҳалшо ирҿыцтәуп. Абарҭ ацәаҳәақәа роуп ас еиԥш алашара хара ашьҭра алзыршо алинзақәа. Раԥхьатәи ашықәсқәа рзы урҭ амаӡамызт, араҟа иқәыргылаз абылтәы зҭарҭәоз арлашага акәын. Аха амш цәгьақәа раан алашарбага хыхьтәи ахәҭа ӷәӷәала ихынаауан, усҟан икаҭәон акәаҷаб иҭаз абылтәы. Аԥшасраан ахынаара аанкылан ари алашарбага зҷыдала ишьақәыргылаз асхемала, иара иаакәыршан аихатәы шахарҳәқәа хьынҳалан ианыҟарҵа. Акәаҷаб акәзар, иԥсахын еиҳа зхархәара мариаз, усҟантәи аамҭазы иҿыцу ҳәа иԥхьаӡаз даҽакала. Акыр шықәсқәа рышьҭахь уигь ԥсахын, афымца лашарала аус зуаз ала. Анкьаӡа афымца аныҟамыз, алашара зланарбоз уи амца ркны акәын, алашара, да. Уи ахәша ыҟан, агаз ыҟан, уи алакәын аус шауаз. Нас афымца аныҟала, афымцала аус ауан. Иахьа алампа дуқәа гылоуп, афымца аинститут аҟынтә инеиуеит, насгьы Роскосмос ҳамҭас иҳарҭт амра батареиақәа. Ижәбаратәы иҟоуп иара амра батареиақәа игылоу, афымца аныҟам, убарҭ амра батареиақәа рыла аус ауратәы иҟоуп. Нас иара иахылаԥшуа ауаҩы електрикуп, афымца усуҩуп, иара атәы идыруеит, насгьы еиҳараӡак аконструкциаҿы ҷыдала аус хадулатәу убри афымца аганахь иҟоу акабель акәзаат, алашара ҟазҵо алампақәа ракәзаат, убри алоуп аус шауа. Ҳаамҭазы алашарбага адгьыл иқәырӷәӷәон изку аихатәы шаха еиқәырҳәқәа быжьба рахьтә ак ԥҵәаны иҟоуп. Аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар иажәақәа рыла, уи аԥсахра ргәы иҭоуп. Араҟа иҳәатәуп аԥсуа-қырҭуа еибашьраангьы алашарбага аус шауаз. Уи алдыршон арлашага иацрыԥшьыз абылтәала аус зуаз афымца еихшарҭақәа ҩба. Иҳәатәуп, иарбанзаалакгьы алашарбага ишамоу ахатәы сигнал ҷыда. Уи алаҵәҟәысшьа иаанаго рдыруеит амшын иху ауаа. Официалтә ахсаалақәа иҟоу адунеи аҿы зегьы абри еиԥш алашарбагақәа убри иануп. Убри алашарбага ахсаалаҿы ихану ааигәа абас иубаратәы иҟоуп асигнал ҷыдала иамоу, убри иануп. Ари иара атәы асигнал амоуп, ишдыргылаз еиԥш убри асигнал иара атәы убри ахсаалаҿы иануп. Ахсаалақәа нас рыҽаԥсахуан егьиун, аха убри асигнал еснагь ианны иҟоуп. Дызусҭазаалакгьы амшын уаҩы ӷбала дхыҵуа, баша диасуа, иара алашара анибалак, абри алашара Аҟәатәи алашарбага изатәу асигнал еиликаауеит иара зныкала. 1867 шықәса рзы аурыс-аҭырқәа еибашьраан аҭырқәа ирхәҭақәа ақалақь ааныжьны ианцоз, алинза зҭагылаз арлашага хада ргеит. 1878 шықәса рзы иара аԥсахын аҿыц ала. Араҟа иазгәаҭатәуп 1876 шықәса рзы аҭырқәцәа алашарбага карыжьырц ишалагахьаз. Уи агәҭакы анагӡараз иара ахыцәқәа аихатәы шахарҳәқәа рыла аӷба иацраҳәаны иахахьан. Алашарбага дырқәацеит, аха ирызкамыжьӡеит. Уи аӷәӷәара бзоуроуп изықәгылоу аџыр иалху, аҿыгҳара шәпа змоу агьежь, уи адгьыл иқәырӷәӷәаны иркуп иҵарсу ашьаҟа дуқәа. 136 шықәса зхыҵуа Аҟәатәи алашарбага аҭыӡқәа зхаану рацәоуп, ишырацәоу еиԥш, ари иуникалтәу ахыбра иахнагахьоугьы. Аурыс-аҭырқәа еибашьраан 1877 шықәса рзыҳәаны аҭырқәа иӷбақәа 600 метра рҟынӡа амшын ацәаҳәа иазааигәаханы иара иеихсуан, аха акгьы рзазымуӡеит. Иахьа уажәраанӡагьы уахәаԥшыр иубоит урҭ абзарбзанқәа рышьҭрақәа. Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи реибашьра аныҟаз аҭырқәцәа икарыжьыр рҭахын, азарбзангьы агәыдырҵт, иубаратәы иҟоуп аҭыԥқәа иахагәыдырҵаз, икарыжьуеит ҳәа иалаганы ирызкармыжьт, иахьа уажәраанӡа еиқәырханы иҟоуп. Алашарбага зықәгылоу адгьыл аҿыгҳара ашәышықәсқәа рыҩныҵҟа имаҷымкәа иагхахьеит. Анкьа зны афырҭын ӷәӷәақәа раан амшын аҽырцәгьан ианыцәқәырԥоз, метрак аҟынӡа адгьыл аҿыгҳара аӡы иагеит. Аԥсны иҟоуп зынӡа алашарбагақәа хԥа. Аҟәатәи анаҩс даҽа ҩба гылоуп, Гагреи Очамчыреи, аха урҭ аус руӡом. Уи аныҷыданы иҟоуп ашәҟәы иҭагалоу амшынтә ҳәаа ақәҵагатә ҭыԥқәа 12, амала урҭ аӷбақәа рҟынтә ианубо, ҽынла заҵәык ауп. Ари зегьы иреиҳабуп, насгьы еиҳараӡак идууп, иахьа, са ишысҳәаз еиԥш, иара иҟазҵазгьы, иара аҭоурых иамоу алагьы, аҭагылазаашьалагьы иалҳәо абаҟақәа, аҩнуҵҟа аҭоурых баҟақәа ирылҳәо ирылагылоуп. Аԥсны абаҟақәа, аҭоурых баҟақәа рыла ибеиоу аҳәынҭқарроуп. Егьа ибеиазаргьы, абарҭ абаҟақәа рыҩнуҵҟа алашарбага ҷыдала игылоу ҭоурых баҟоуп, избан акәзар, абри иаҳҳәап, аинженертә конструкциала ацивилизациа иатәу абаҟақәа рыҩнуҵҟа абас ҷыдала иалҳәҳәо иалагылоуп. Ари абаҟа, аҭоурых баҟа, даара ибеианы иҳамоу акоуп азыҳәан еиқәырхатәуп. Иахьа агхақәа иамоугьы ирҵыстәуп, аремонт ҳасаблагьы зутәуп. Ҳарҭ, иаҳҳәап, аинститут иахьа ихылаԥшуа, илафахәы, алафымца аганахьала акәзар, убри зегьы ҳара ҳауп еиқәыршәаны измоу. Хәҷык алшарақәа ааҳаур, егьаҳшәоит, иахәҭоугьы рҿыцқәагьы ҟаҳҵоит. Аҟәатәи Алашарбага иазкны ажәеинраалақәа рыҩхьан иаӡәымкәа аурыс поетцәа. Владимир Маиковски 80 шықәса раԥхьа ииҩыз ари ашәҟәы «Сара истәуп», уи амшыни Алашарбагеи ирызкуп захьӡу, аӡәырҩы ргәаанагарала, Аҟәатәи Алашарбагоуп изызку. Ишьақәырӷәӷәаны идыруп ари аҭыԥ дшаҭаахьаз Маиковски, усҟан иара ихыҵуаз аашықәса заҵәык ракәын. Араҟа иибаз хашҭра акәымкәа игәаҵан инхаз аԥшӡара иазкны анаҩс иара иҩит ажәеинраала. Аҟәатәи Алашарбага шаҟаҩ рыгәқәа макьана иатҟәараны иҟоузеи ҳәа ари аҭыԥ азы иҩхьан Осип Мендельштамгьы. Ҳаамҭазы аусура ишаҿугьы, Алашарбага аиҭашьақәыргылара ӷәӷәа аҭахуп. Уи аҭыӡқәа ана-ара жьакца рхыҵәахьеит. Иараҵанакуеит аекологиа аинститут ахь, аха аҳәынҭқарра ацхыраарада аинститут ахала уи аиҭашьақәыргылашьа амаӡам, акыр идууп амҽхакқәа. Алашарбагахь изҭаху зегьы ааиртә еиԥш алшарақәа ыҟаӡам. Иара ахьгылоу аҭыԥ ҷыдоуп, арахь ааԥхьарада ауаа рышьҭӡом. Иҟалап иара аԥсшьаҩцәа зҭаауа аҭыԥны иҟазҭгьы, уи иаҭныҵуа ала аныҟәгара алыршахозҭгьы. Аха мап, аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар иажәақәа рыла, уи аартра ауеит, аха ауаа рацәа рхалара рылбаара Алашарбага ахаҭа иаԥырхагахоит. Атуристцәа ирҭаху аҩнуҵҟа иҭаланы, амардуанла ихаланы ирбаратәагьы уи еиԥш иҟоу ҟаҵашьа амаӡам, избан акәзар, ауаҩы убра дныҟәо далагар, ирласны зынӡаск иԥхасҭахоит, избан акәзар, ари зегьы, нас, иахыҵуа аамҭа дууп, иушәыруп, ари хьчатәуп. Атурист ибозаргьы, днеины днадгыланы, патреҭк ҭыхны, фоток ҟаҵаны, егьыс аҩнуҵҟа дҭаланы егьин, уи ҟаҵашьа амаӡам, избан акәзар, иԥхасҭаҳтәуп. Уи азыҳәан иахьагьы иркны иҟоуп, инеиуа, ихылаԥшуа имацара ида уаҳа аӡәгьы днеиӡом, агәашә аартны дыҩналоит, нас иахәҭоу ҟаҵаны дыҩныҵт, агәашә ааркны. Избан акәзар, ари еиԥш иҟоу абаҟа хылаԥшра амазароуп, ихьчатәуп, ишахәҭоу еиԥш, иԥхасҭаҳамтәразы. Иага аҭагылазаашьа уадаҩзаргьы, иага ацхыраара аҭахызаргьы, Алашарбага аус ауеит. Уи алашара амшын агәы хара ихыҷҷалонаҵы, Аҟәатәи Алашарбага аԥсы ҭазаауеит. Иҟалап мышкызны ари ахыбра амшын иху рзы ицхыраагӡоу акы ҳасабала мацара акәымкәа, архитектуратә обиект еиԥш иазнеиргьы. Усҟан, хымԥада, иара иаҭахоит иахәҭоу агәцаракра.